Ni sa bula vinaka tale mai na turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kemuni na isolisoli ni dau vakanamata tiko mai ki na gauna vakarautaki oqo ka kena ulutaga levu tiko na iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Noda ulutaga ena bogi nikua na veiyalayalati ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Sa dua mada na noda masu. Kemuni Jiova na Tamai keimami mai lomalagi, keimami vakavinavinaka vei kemuni ena tiki ni gauna oqo, ni rawa vei kemuni mo ni vagalalataki keimami ena neimami osooso me keimami dabe ka vakarorogo tale ki na nomuni vosa. Keimami sa kerea na nomuni Yalo Tabu me tiko vata kei keimami, me liutaki keimami ena tiki ni gauna oqo. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga, koya sa neimami iVakabula. Emeni. Noda ulutaga na bogi nikua na veiyalayalati ena iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Ena bogi nikua eda na dikeva mada na nona vakadidike na turaga oqo, Sir Arnold Toynbee. E dua na turaga au a vakamacalataka tiko vakalailai na nona vakadidike ena noda porokaramu sa oti. Ena nona vakadikeva tiko na 21 na vuravura se na civilization ena veigauna sa oti, e raica o koya ni veiraravui se na ivalu e dau vakayacori tu ena veigauna sa oti e sega ni yavutaki ena bula vakapolitiki. E yavutaki ena bula vakalotu se ena noda bula vakayalo. E vakaraitaka o koya ena nona ivola Our Firm Foundation, Volume 1, page 612, e vakaraitaka o koya, "The fundamental conflict is not political but religious." Ia sa dina oya, kevaka eda na raica lesu na veivaluvaluti e yaco tiko na veigauna sa oti, na ivalu mai Ailadi, da kila ena dua na gauna sa oti era veivaluvaluti tiko kina eso na iwase ni tamata e kea, era veivaluvaluti tiko kina se ra veivakamatamatei tiko kina na lotu, na wekada o ira na lotu Katolika kei ira na Protestants. Ka yaco tiko na ka oqo ena dua na gauna sa oti, kau vakabauta ni se tiko ga na kena revurevu edaidai. Ni da raica na ivalu mai Serbia, Bosnia, Croatia, na kedra maliwa na lotu, wekada na lotu Katolika kei ira na Muslim, na Orthodox Christians. Qo na veiraravui e raica na turaga oqo ni yaco tiko na veigauna sa oti. Ia na gauna eda bula tiko kina oqo, da raica na terrorism, se na nodra dau veivakamatei, na dau vakacaca. Era tiko kina na yavu ni so na vakabauta ka ra tu ena dua na ivakatagedegede ca sara se extremist. Era sa yaco tiko me ra vakadavedra edaidai. Da raica na ivalu mai Kashmir, era veivala tiko kina na wekada na lotu Muslim kei ira na Hindu. Mai na tokalau e loma edaidai, da raici ira na wekada na Jiu kei ira na Muslim. E sega ni yalani rawa tiko na gauna ni nodra veiqedravu tiko na veimatanitu oqo. Kevaka eda na raica vakamalua sara, e vakayavutaki tiko ena ka eda vakabauta, na lotu. Qo na ka e vakadikeva na turaga oqo ena veigauna sa oti. Ia kevaka eda na raica vakamalua, sa i koya sara ga oqo na ka e yaco tiko edaidai. Sa vinaka eda na raica mada ena iotioti ni veivaluvaluti oqo ka na yaco ki na vuravura. E vakaraitaka tale tu ga vei keda ni na rua na vanua eda na toka kina. Ka ni rarawa, turaga kei na marama, ni kaya vei keda na ivola ni Vakatakila, ni vakayavutaki tiko ena lotu, na basika tiko na noda vakarokoroko. Da raica na Vakatakila na kena wase 13, na tikina e 3 kei na tikina e 4. Kaya na tikina oqo, a ra sa kurabui kece ga na kai vuravura ena vuku ni manumanu. A ra sa vakarokoroko vua na gata levu, o koya na manumanu ka basika mai vuravura. Eda na raica na vakasama ya ni da na tosoya tiko na noda ulutaga eda raica tiko mai na veibogi sa tu oqo e matana. Qai kaya na tikina oqo, ka vakasaurarataki vuravura kina kei ira era sa tiko kina me ra vakarokoroko vua na manumanu sa liu vua. Eda raica, turaga kei na marama, na iotioti ni veivaluvaluti ena yaco ena vuravura oqo, ena vakayavutaki tiko ena noda vakarokoroko. Na vakarokoroko sa i koya na noda lotu. Da solia kina na noda bula taucoko. Da raica tiko edaidai kevaka e dua ena saga me na vosataka e dua na matavakabauta, e dau tubu kina na veileti. Era rarawa kina eso na tamata. Qo na ka e a vakaraica tiko o Toynbee ena veigauna sa oti. Ka sa vaka tale ga kina na iotioti ni veiraravui ena yaco ni se bera nona lesu mai na Turaga. Ena vakayavutaki ena vanua eda vakarokoroko kina. Se da vakarokoroko vua na gata levu, se koya na tevoro, se da vakarokoroko vua na Kalou. Ka ni rarawa nikua sa dua na iwase levu ni tamata era sa vagolea tiko na nodra vakarokoroko, na nodra dina vua na gata levu, se vei Setani. Ka vakaraitaka vei keda na vosa ni Kalou ni gauna eda vagolea tani kina na noda vakarokoroko ki vua na tevoro se vei koya na gata levu, ena kena isau sa i koya na bula rarawa, na veivakacacani ena yaco ki na noda bula. Sa vinaka da raica mada na cava na iotioti ni nona itukutuku na agilosi oqo ki vei keda na tamata ka vakayavutaki tiko na veivaluvaluti kei na vanua eda vakarokoroko kina. E kaya vei keda na Vakatakila na kena wase 14 na tikina e 6 kei na tikina e 7. Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi kei vuravura, ka kaya ena domo levu, Ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na veivurevure ni wai. Da raica, turaga kei na marama, ni sa qai tekivu na noda ulutaga na bogi nikua, e sa matata vei keda na veivaluvaluti e yavutaki ena lotu, ka raica tiko o Toynbee ena 21 na vei civilization ni vuravura ena veigauna sa oti. E bula tiko me yacova edaidai. Sa i koya tale ga oqo na yavu ni veivaluvaluti ena yaco ni se bera ni cava na noda bula ena vuravura oqo. Ka sa matata vei keda, ena dua na kena iwase era na vakarokoroko vua na gata levu. Na dua na kena iwase vakaraitaka tiko vei keda na tikina oqo, eda na vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na veivurevure ni wai. Vakayavutaki tiko ena noda lotu, noda vakararavi, na noda sokalou kei na noda vakarokoroko ki na rua na ito sa tu e matada ena veigauna eda bula tiko kina oqo, ka na yavu tiko ni veivaluvaluti ena veigauna sa tu mai liu. Turaga kei na marama, oqo e rua na yavu ka rau veisaqasaqa tiko ena noda bula ena veisiga. Matai sa i koya na evolution, koya e vakavulici keda ni o keda na tamata eda sega ni vu mai vua na Kalou. Ena loma ni vica vata na gauna sa qai basika na tamata. Basika tiko mai na tamata vakacalaka, ka sega ni dua na vanua eda vu kina. Na ikarua ni yavu sa i koya ni o keda na tamata eda vu mai vua na Kalou. O koya na Kalou e buli keda ena ono na siga mai na ivakatekivu kei vuravura. Kaya vei keda na Lako Yani na kena wase 20, tikina e 11: Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono. Ni sa raica tiko na yavu ni lotu e rua oqo. Dua, sa i koya eda yavu mai na tamata mai na ka e sega, ena loma ni vica vata na yabaki, sa qai basika mai vakacalaka na tamata. E dua tale na yavu sa i koya ni o keda na tamata, na vuravura eda tiko kina oqo, eda buli mai vua na Kalou. Buli keda na Kalou ena siga e ono. Da raica tale mada e vica na tikina e vakadeitaka vei keda na ito ka tiko kina na Kalou. Ena Kolosa na kena wase e 1 na tikina e 16, e kaya na tikina oqo: Ni sa cakava na ka kece ga ko koya, se ra tu mai lomalagi, se ra tu i vuravura, se ra rairai, se sega ni rairai. Da raica na tikina oqo e vakaraitaka tiko vei keda na vosa ni Kalou, ni o koya na Kalou e bulia na ka kece ga. E sa dodonu meda vakarokoroko vua, me soli vua na noda sokalou, meda rerevaki koya na Kalou. Ena yasana kadua e tiko kina na gata levu, e tiko tale ga kina na worship, e tiko tale ga kina na rerevaki. Meda rerevaki koya na gata levu, meda vakarokoroko tale ga vua. Sa vaka tale ga kina na noda vakarokoroko vua na Kalou ka ia na veibuli ena siga e ono. De sa raica vakamatata tu ena tekivu ni noda soqoni se na rogo ivunau ena bogi nikua, sa vakaraitaka tu vei keda na rua na ito eda tiko kina na tamata edaidai. Eda raica mada e dua na ka e vola na turaga oqo me baleta na vakasama ni evolution ka sa curumi vuravura tu edaidai. Vola o koya, The Origin of Species, na vanua e tekivu kina na tamata, by means of natural selection. E tiko ga ko ira era digitaki, or the preservation of favored races in the struggle for life. Vakasama ni evolution, era tiko ga eso na tamata era cecere cake, ka ra tiko eso era lolovira. E vola e dua na turaga ka raica tiko na history ni nodra mate na tamata vakauasivi ena matanitu ko Rusia. Sa qai mai raica o koya na vakasama ni evolution. Sa qai basika mai kina na vakasama oqo e vola tiko o koya ena nona ivola na turaga oqo. If I were asked today to formulate as concisely as possible the main cause of the ruinous revolution that swallowed up some 60 million of our Russian people, I could not put it more accurately than to repeat, men have forgotten God. That's why all this has happened. Na gauna ena guilecava kina ni da buli mai vua na Kalou, sa na tekivu sara ga na veiwasei. Sa na tiko o ira na superior race, sa na qai tiko o ira na inferior race. Baleta ni milioni, milioni na gauna me na qai yaco me basika kina na tamata. Sa na tekivu me laurai eso na tamata era cecere cake. Qo na vuna era mate kina e 60 na milioni na tamata mai Rusia. Na ka e vakadikeva na turaga oqo. Baleta na vakasama oqo e curuma tu na yavu ni bula vaka evolution. Se eda sega ni bulibuli ni liga ni Kalou. E curutaki tu kina na duidui oqo ka kauta mai e levu na vakasama era mate kina e milioni na tamata. Ni ra tiko ga ko ira na tamata era uasivi cake, era tiko ira na tamata era sega ni uasivi cake. Ka ni rarawa, turaga kei na marama, na vakasama oqo sa curuma tu na veivakasama ni vuli edaidai. Era sa kaya tiko na tamata ni sa sega na Kalou. Ni sa sega na Kalou, ena kauta mai na rarawa, na yaluma kei na mate. Kevaka e sega na Kalou, turaga kei na marama, ena sega ni da na vakila na loloma. Baleta na nona yavu ni veibuli na Kalou, e veibuli tiko ena dela ni nona loloma. Kevaka sa sega na Kalou, sa sega ni dua na vanua ena tiko kina na Kalou dauloloma, na dauveibuli ena nona bula e dua na tamata. Kevaka e sega na Kalou, eda na bula tu na tamata ena dua na bula vakaveitalia. Ena sega ni dua na kabasi me na liutaki keda na tamata me da kila rawa kina na ka e dina kei na ka e sega ni dina. Kevaka sa sega na Kalou, turaga kei na marama, sa rawa vei keda me da veisautaka na watida me vaka ga e veisau na noda isulu. Sa levu na veivakamatamatei sa yaco tiko edaidai. Sa yaco tiko na basulawa baleta ni da sa sega tiko ni vakila na tamata ni bula tiko e dua na Kalou. E tiko e dua na ivakarau ni bula cecere. Me vaka eda raica tiko ena noda ulutaga sa oti, ka dodonu vei keda me da muria. Kevaka eda sa nanuma na tamata ni sa sega na Kalou, sa sega na iVola Tabu, koya me vakavulici keda tiko na ka e dodonu me da cakava ena veisiga kece ga. Kevaka sa sega na Kalou, e dua na bula galili eda tu kina na tamata. Na gauna sa na lai tao kina na tamata ena nona bula vakailavo, na bula ni vuvale, se na bula ni tamata yadua. Kevaka sa vakabauta tiko na tamata tabu yani oya ni sega na Kalou, sa sega tale ni dua na vanua ena rawa ni gole kina na tamata oya me kunea kina na vakacegu. Sa yaco me bulataka e dua na bula galili. Kena itinitini, e so vei ira era vakamatei ira vakataki ira. Suicidal. Baleta ni ra sa nanuma tu na tamata ni sega na Kalou. Sega ni dua na vanua e rawa ni gole kina me solia vei ira na vakacegu kei na inuinui. Turaga kei na marama, ena noda ulutaga na bogi nikua, na Kalou e veibuli, bulia na vuravura oqo ena dela ni nona loloma. Ka tu tale ga na nona iwali na Kalou ena vuku ni ka e bulia, me walia kina na noda nuiqawaqawa na tamata, na noda leqa, na noda rarawa, na mate. E tiko duadua ga vua na Kalou. Baleta ni keda na tamata tabu yani, eda vu mai vua na Kalou. E buli keda na Kalou. Meda raica mada na ivola ni Vakatakila na kena wase 6 na tikina e 7. E kacivaki tiko kina e dua na itukutuku bibi ki vei keda kece na tamata. Na vanua meda vagolea kina na noda dina. Na vanua meda vagolea kina na noda veiqaravi, na noda lotu. Na Vakatakila na kena wase 14 na tikina e 6, tikina e 7, au sa raica oti na tikina oqo ena vica na noda iyaloyalo sa oti, e kaya na tikina oqo: Ia kau a raica e dua tani tale na agilosi sa vuka ena maliwa kei lomalagi, ka sa kaya ena domo levu, Ia dou vakarokoroko, worship, vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure ni wai. Na iotioti ni nona kaci na Kalou ni bera ni cava na noda bula ena vuravura oqo. E kacivi keda tiko kina na tamata. Ni se bera tiko ni basika mai na matanitu ka na lewai vuravura, o ira kece na tamata mera sa tiko rawa ena loma ni nona bai na Kalou. Ia na ka e kacivi ira tiko kina na Kalou, sa i koya tiko na tikina oqo, sa yaco mai na gauna meda vakarokorokotaki koya na Kalou. Baleta na cava? Baleta ni o koya a ia na veibuli, buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa, kei na veivurevure kece ga ni wai. Turaga kei na marama, qo na nona otioti ni kaci na Kalou ki vei keda edaidai. Kacivi keda tiko. Vunautaki tiko na kosipeli meda lesu tale mai vua na Kalou. Baleta na cava? Ni o keda eda ibulibuli ni liga ni Kalou. Ni sa kaci mai o koya na dauniveibuli, sa dodonu vei keda meda vagolea na noda veiqaravi ki vua na dauniveibuli. Baleta ni o koya e buli keda. Ia, e kaya vei keda na karua ni Pita na kena wase 3. Dua tale ga na ivakatakilakila ni na vakarau lesu mai na Turaga, sa i koya ena basika e muri sara eso na dauveivakasewasewani. Au na wilika vei keda na tikina oqo. Dou kila mada oqo, ni na lako mai ena gauna e muri sara eso na dauveivakasewasewani. Ia na ka oqo era na vinakata me ra lecava, ni sa vosa ni Kalou ka tu kina na lomalagi e liu kei vuravura. Sa vosa kina o Pita ena tikina oqo, ena gauna e muri sara. E dua na ivakatakilakila levu ni sa na vakarau me na lesu mai na Turaga, sa i koya na yaco tiko na veivakasewasewani. Cava era na kaya tiko na tamata? Ni da sega ni buli na tamata, se o keda na tamata da sega ni bulibuli ni liga ni Kalou. Ka sa yaco tu edaidai, turaga kei na marama. Rua ga na ito, eda vakarokoroko vua na gata levu, se da vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura. Ena noda gauna oqo, turaga kei na marama, e vinakata na Kalou meda vagolea na noda vakasama ki vua. Ena rawa ni yali vakacava na noda vakasama ni o koya na Kalou e bulia na ka kece ga? Ena rawa ni yali mai na noda vakasama ena dua na ka bibi, sa i koya na ka eda na raica tiko ena bogi nikua. Sa i koya na ikava ni vunau, na noda quality time vata kei na Kalou. Kevaka eda na butu sevata tiko na gauna oqo, ena dua na gauna ena seyavu mai vei keda ni o keda eda bulibuli ni liga ni Kalou. Raica mada na Lako Yani na kena wase 20, na tikina e 8 ki na tikina e 11. Kaya na tikina oqo, mo nanuma na siga ni vakacecegu mo vakatabuya. E ono na siga mo dau cakacaka kina, ka kitaka kina na nomu cakacaka kece ga. Ia ena ikavitu ni siga, sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono. Turaga kei na marama, kevaka eda na sega ni muria na ikava ni vunau, ena yali tani vei keda ni o keda na tamata kei na vuravura e volivoliti keda, eda bulibuli ni liga ni Kalou. E a na vuna e biuta mai kina na Kalou na nona siga ni vakacecegu, meda veivakananumi kina na tamata, me kakua ni dua na gauna me yali kina vei keda, meda vagolea na noda vakasama ki na evolution. Sa i koya na noda maroroya na siga ni vakacegu, na ikavitu ni siga. E ono na siga veibuli kina na Kalou. Na kena ikavitu sa qai vakacegu kina na Kalou mai na nona cakacaka. Na Siga Tabu e vakananumi keda ni a bulia na ka kece ga na Kalou. Eda raica na Lako Yani na kena wase 31, na tikina 17. Oqori na ivakatakilakila vei au kei ira na Isireli me tawamudu, ni sa buli lomalagi kei vuravura ko Jiova. Ena siga e ono ka sa vakacegu na kena ikavitu ni siga, ka sa vakacegu kina. Turaga kei na marama, na tikina oqo e vakaraitaka vei keda dua na inaki levu na kena biuta tu mai na Kalou na ikavitu ni siga me vakananumi keda na tamata. Ena tikina oqo e vakananumi ira tiko na Isireli, ka vaka tale ga kina vei keda taucoko na kai vuravura, ni o koya na Kalou ka ia na veibuli. Da raica tale mada e vica tale na tikina ena noda gauna oqo me rawa ni vakadeitaka vei keda. Ena Vakatekivu na kena wase e 1, na tikina e 26, tikina e 27. A sa kaya na Kalou, me datou bulia na tamata me itovo vata kei kedatou, ka me uci kedatou. A sa bulia na tamata na Kalou me itovo vata kei koya. Ena itovo ni Kalou sa buli koya ko koya. Na tagane kei na yalewa sa buli rau ko koya. Da raica na nona veibuli na Kalou e bulia na tamata mai na ivakatekivu. Ena ikaono ni siga, ni se bera ni basika mai na siga ni vakacecegu, sa i koya na ikavitu ni siga. Sa qai kaya vei keda na tikina oqo na kena ikuri, na wase e 2, na tikina e 1 kei na tikina e 3. Da raica na noda iVola Tabu. Kaya vei keda na tikina oqo, a sa buli oti na lomalagi kei vuravura kei na lewena kece ga. Ia ena kena ikavitu ni siga sa vakaotia na Kalou na nona cakacaka, sa kitaka ko koya. A sa vakacegu ko koya ena ikavitu ni siga mai na nona cakacaka kece ga, sa kitaka ko koya. Na ikavitu ni siga, turaga kei na marama, e a vakacegu kina na Kalou mai na nona cakacaka, ena nona veibuli. Na ikaono ni siga e bulia na tamata, ni oti ga na nona bulia na tamata, sa bulia koya e dua na gauna me sota kina na tamata vata kei na Kalou. Ena Vakatekivu na kena wase e 2, na tikina e 1 kei na tikina e 3, e kaya tale vei keda na tikina oqo, e vica na ka e vakayacora na Kalou ena siga oqo. Vakalougatataka, vakatabuya, ka vakacegu kina. Kaya vei keda na tikina oqo, a sa vakalougatataka na kena ikavitu ni siga na Kalou, ka vakatabuya, ni sa vakacegu kina mai na nona cakacaka kece ga sa bulia na Kalou ka kitaka. Na Siga Tabu, turaga kei na marama, tolu na ka e cakava kina na Kalou. E vakalougatataka, vakatabuya, ka vakacegu kina na Kalou mai na nona veibuli. Da raica na Lako Yani kena wase e 20, na tikina e 8. Kaya tiko vei keda na tikina oqo, mo nanuma na siga ni vakacegu mo vakatabuya. E veivakananumi tiko na Kalou na ka me baleta na gauna oqo. E sega wale ga ni vakananumi keda tiko me baleta na Siga Tabu, e vakananumi keda tale ga ni o koya na Kalou ka veibuli mai na ivakatekivu. E buli iko vata kei au kei na veika kece tu volivoliti keda edaidai. Da raica na Siga Tabu, turaga kei na marama, e kacivi keda tiko na Kalou ena dua na vakacegu. Na gauna e biuta kina na Kalou na ka me baleta na ikavitu ni siga me siga ni vakacecegu, vakalougatataka, ka biuta vakatikitiki, e se bera ni dua na Jiu e basika kina. Na kena ibalebale ena siga oqo e baleti keda na tamata kece ga. Ena Marika na kena wase e 2, na tikina e 27, e vakadeitaka vei keda, sa caka na siga ni vakacecegu ena vukudra na tamata. E sega ni caka na tamata ena vuku ni siga ni vakacegu. Siga oqo e cakava na Kalou ena vuku ni tamata. Se da vakila tiko na noda tamata, qo na noda siga, noda siga vata kei na noda Kalou. Me da vakacegu kina, me kauta mai na vakacegu, me da curuma na nona vakacegu tale ga na Kalou. Eda raica, turaga kei na marama, na Siga Tabu e vakananumi keda ni o koya na Kalou e buli keda. Eda sega ni basika tu ga vakacalaka. Ia o koya na Kalou e kilai keda tu vakavinaka baleta ni o koya e buli keda. Na siga oqo e vakananumi keda na Kalou ni da buli na tamata me da uci koya na Kalou. E vakananumi keda ni da luve ni Kalou. E vakananumi keda na Kalou ni da kauwaitaki mai vua na Kalou, ka da ibulibuli uasivi ni Kalou. Turaga kei na marama, na Siga Tabu e dua na siga talei. Na ikarua ni vakasama e basika tiko ena noda ulutaga na bogi nikua, na Siga Tabu e ivakaraitaki ni nona kauwaitaki keda na Kalou. Kauwaitaka na noda bula ena veisiga. Ena Isikeli na kena wase e 20, na tikina e 20, mo dou vakatabuya na noqu Siga Tabu. Ia oqo na noqu ivakatakilakila vei kemudou, mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Na siga oqo e vinakata na Kalou me kauwaitaki iko, me kauwaitaki au, me vakatakilakilataki iko vata kei au ni da sa nona na Kalou. Eda raica tale e vica tale na tikina eda na lako tiko ena bogi nikua. Lako Yani kei na wase 16, tikina 12. Raica na nodra bula na Isireli. Se bera ni soli na vunau e 10, sa vakaraitaka tiko mai na Kalou vei ira ena so na ivakatakilakila. Kaya vei keda na Lako Yani kei na wase 16, tikina 12. Ia na mataka kemuni na mamau ena kakana, ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou. Vakadeitaka tiko na Kalou vei ira na Isireli ni o koya na Kalou e kauwaitaka na nodra leqa, na nodra viakana, na nodra dravudravua ena nodra bula ena veisiga. Kena ivakaraitaki levu na nona vakarautaka na kedra kakana. Na ivakaro e solia na Kalou vei ira na Isireli me ra kakua ni maroroya me oti e bogi dua, de na qai ca na mana e solia mai na Kalou vei ira. Na gauna era sa viakana kina na Isireli, a qai tukuna na Kalou vei ira, dou kakua ni maroroya na mana me bogi dua de na qai ca. Cava tale na nona ivakarau na Kalou? Mo kumuna e rua na ivakarau ena ikaono ni siga. Na rua na ivakarau oqo ke sa na yaco mai na siga tarava, ena vinaka tu ga na mana. Duidui mai na ka e cakava na Kalou ena veisiga yadua. Qo na ka e vakaraitaka, vakadeitaka na Kalou vei ira na Isireli ni o koya e kauwaitaka tale ga na nodra viakana. A basika tiko kina na ka me baleta na Siga Tabu. Na Siga Tabu, turaga kei na marama, e vakaraitaka na nona kauwai na Kalou vei keda. Na ka e cakava na Kalou oqo vei ira na Isireli, vakaraitaka vei ira na nodra viakana kece ga ena vakarautaka na Kalou. E sa qai mai ciqimaka tiko na Kalou na ka me baleta na nona Siga Tabu. Kaya vei ira na Isireli, ena ikaono ni siga, vakarautaka e rua na ivakarau. Ni sa basika mai na ikavitu ni siga, ena savasava ka na vinaka tu ga na mana e vakarautaka na Kalou vei ira. Kena ibalebale na Siga Tabu e ivakaraitaki ni nona kauwai na Kalou vei ira na Isireli. Kauwai tale ga vei keda na tamata. Veika eda lako curuma ena veisiga. Lako Yani kei na wase 16, tikina e 5, kaya na tikina oqo: Ia na kena ikaono ni siga me ra vakarautaka ga na ka era kauta mai ki vale. Ia ena rauta na siga e rua na ka era kumuna vata mai ena dua na siga. Da raica na Siga Tabu, turaga kei na marama, e solia mai na Kalou me rawa ni vakadeitaka vei keda ni o koya na Kalou e veivakarautaki, kauwaitaka na noda leqa kece ga. Da raica, turaga kei na marama, ena noda ulutaga bibi eda raica tiko ena bogi nikua, ni o koya na Kalou e kauwaitaki keda. E sega ni da biu wale tu ga me da sotava na dredre ni bula. Nodra viakana na Isireli, vakani ira na Kalou. Ciqimaka tu kina na ka me baleta na Siga Tabu, me vakananumi ira na Isireli na nona veikauwaitaki na Kalou. E sega ni dodonu me da soro vakarawarawa ni da kila ni tiko vata kei keda na Kalou. Na Siga Tabu e solia tale ga vei keda na vakacegu ni vakanananu, me da vakararavi vakaoti vua na Kalou. Na ikatolu ni vakanananu ni baleta na kena inaki na Siga Tabu ki vei keda na tamata. E kaya vei keda na Siga Tabu a ivakaraitaki ni nona gadreva na Kalou me vakataucokotaka na noda bula. Da raica na noda iVola Tabu ena Isikeli na kena wase 20, na tikina e 12. Kaya vei keda na tikina oqo: Ia kau a solia tale ga vei ira na noqu Siga Tabu, me noqu ivakatakilakila vei ira, me ra kila ni sa i au ko Jiova ka vakatabui ira. Na vosa vakaperitania vakadewataki mai kina na vosa oqo na vakatabui, sa i koya na sanctify. Na Kalou e vinakata me vakataucokotaka na bula. Nona cakacaka na Kalou me veisautaka na bula. Ia na Siga Tabu sa i koya na siga e biuta vakatikitiki na Kalou me rawa ni yaco kina na nona veivakatabui na Kalou ki na nona bula tabu yani e dua na tamata. Eda raica e dua na kena ivakaraitaki oqo, na ka e cakava na Kalou ena nona Siga Tabu. Dua na veiwatini, rau sa veimusumusukitaki me rau vakawati. Rau sa kauta mai na nodrau vakamau ki vua na italatala. Sa yaco kina me rau biu vakatikitiki, me rau sa dua ga. Sa vaka tale ga kina na ka e cakava na Kalou ena Siga Tabu. Nona mai mate ko Jisu ena kauveilatai, Sa mai vakataucokotaka na noda bula. Biuti keda vakatikitiki meda sa nona. Da raica na vosa ni Kalou ena karua ni Korinica na kena wase e 5 na tikina 17, kaya na tikina oqo: Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica, sa yaco me vou na ka kece ga. Na Siga Tabu, turaga kei na marama, na siga ni nona veivakavoui na Kalou. E vakatabui ira kina na nona tamata. Sanctify. Vakavouia kina na nodra bula na tamata ena Siga Tabu. Eda raica, turaga kei na marama, na nona mai mate o Jisu, sa mai vakataucokotaka na noda bula, a biuti keda vakatikitiki. Eda raica tale e vica na tikina ena Luke na kena wase e 23, na tikina e 54, kaya na tikina oqo: Ia sa siga vakarau, sa roro mai na siga ni vakacecegu. Au sa qai kaya na kena ikuri. Ena Joni na kena wase 19, na tikina e 30. Na gauna sa vakarau mate kina ko Jisu Karisito, sa qai cavuta o koya na vosa, sa oti. Cava na kena ibalebale oya? Kena ibalebale, turaga kei na marama, sa mai yaco na ka e vinakata na Kalou me vakavouia na bula ena ikavitu ni siga. Sa raica kina, turaga kei na marama, na mai lauvaka ko Jisu Karisito, e sega ni mai vakacavara kina na nona cakacaka ni veivakabulai. E vakadeitaka tale ga ni ikavitu ni siga, na siga ni nona veivakabulai na Kalou. Oti kina na nona cakacaka ni veivakabulai ena ikaono ni siga. Sa qai mate na Turaga, sa qai tiko voli na kena ikavitu ni siga ena davuke. Da raica na kena, na tikina e vakadeitaka vei keda na iVola Tabu me baleta na ka oqo. Baleta na Siga Tabu e vakaraitaka vei keda ni lomani keda na Kalou. Na tamata e yaco kina na nona veivakavoui na Kalou ena ikavitu ni siga. Eda raica na noda tikina oqo, na ikatolu ni vakasama, se koya na Siga Tabu e vakatakilakila ni nona gadreva na Kalou meda vakacokotaki na tamata ena noda bula vakayalo kei na noda bula vakayago. Eda raica na Kalou e vakaraitaka vei keda na ikavitu ni siga ni o keda na tamata eda lomani mai vua na Kalou. Eda ka vakamareqeti vua na Kalou. Eda tiko ena nona Siga Tabu me cakava na Kalou na veivakavoui ki na noda bula. Turaga kei na marama, eda raica na Siga Tabu oqo e a vakacegu kina na Kalou. E vinakata tale ga na Kalou meda cegu vata kei koya ena nona Siga Tabu na Kalou. Kevaka o vaqara tiko na vakacegu, na siga oqo e vakacegu kina na Kalou. E vinakata na Kalou mo drau cegu vata ena ikavitu ni siga. Da raica e tolu na gaunisala e vakadeitaki kina ni o koya na Kalou e a vakacegu ena ikavitu ni siga. Kevaka eda raica na iVola Tabu, e vakaraitaka vei keda. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacegu i Jiova na nomu Kalou. Mo kakua ni kitaka kina e dua na cakacaka. Vakadeitaka vei keda na iVola Tabu na ikavitu ni siga sa i koya na nona siga ni vakacegu na Kalou. Eda raica tale tiko ena veitikina tale eso me vakadeitaka na ikavitu ni siga, nona mai mate ko Jisu. Ia sa siga vakarau, sa roro mai na siga ni vakacegu. Ia ko iratou tale ga na yalewa eratou sa lako vata kaya mai ki Kalili, a ratou sa muri yani, a ratou sa raica na ibulubulu kei na ivalavala. Tikina e 56, a ratou sa lesu tale ka vakarautaka eso na ka boi vinaka kei na ilumu, a ratou sa vakacegu ena siga ni vakacegu me vaka na ivunau. Eda raica tiko, turaga kei na marama, na noda Turaga o Jisu Karisito, na nona mate na kauveilatai, e rokova tale ga na siga ni vakacegu. E vakadeitaka vei keda sa siga vakarau, sa roro mai na siga ni vakacegu, sa i koya na ikavitu ni siga. Sa qai kaya vei keda na tikina oqo, ia ena imatai ni siga ni wiki, ena mataka caca sara, eratou sa lako mai ki na ibulubulu, eratou sa kauta mai na ka boi vinaka, eratou sa vakarautaka, ka so tale eratou lako vata mai kei iratou. Da raica, turaga kei na marama, ena gauna nei Jisu, Jisu vakataki koya ena nona mate, e ciqimaka tale tiko ga kina na ikavitu ni siga. Baleta oqo e dua na siga e gadreva na Kalou meda vakacegu kina vata kei koya. Me vakananumi keda ni o keda eda bulibuli ni liga ni Kalou. Sega wale ga ni o koya, na veivakavoui ni Kalou e vakadeitaki tale ga ena ikavitu ni siga. Da raica na kena ivakaraitaki na gauna e mate kina ko Jisu. Na ka eratou cakava na marama oqo. Da raica, turaga kei na marama, na siga Vakaraubuka. E a na siga vakarau. Siga Vakarauwai, na siga tabu, Sabbath. Kei na imatai ni siga ni wiki, sa i koya na siga Sade. Na gauna nei Jisu, e vakatokai tu ga na siga na imatai, karua, katolu, kava, kalima. Ni yaco mai kaono ni siga, sa vakatokai na siga oya me siga vakarau. Sa roro mai na siga ni vakacecegu. Ni oti na siga ni vakacegu, e basika mai na imatai ni siga ni wiki, sa i koya na siga Sade. Eda sa vakatokayacataka tu edaidai. Turaga kei na marama, da raica na ikavitu ni siga e maroroya na Kalou. Mai na ivakatekivu ki na ivola ni Vakatakila, eda raica ko Joni vakataki koya, e a maroroya tale ga na siga ni vakacecegu. Ena Vakatakila na kena wase 1 na tikina e 10, e kaya vei keda na tikina oqo: Keirau a tiko kei na Yalo Tabu ni Kalou ena siga ni Turaga. Eda raica na siga cava na siga ni Turaga. Ena Maciu na kena wase 12 na tikina e 8, e kaya vei keda na tikina oqo: Ni sa Turaga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. O cei na Luve ni tamata? Jisu. Koya na Turaga ni siga ni vakacecegu. Eda raica na Marika na kena wase 2 na tikina e 28. Ia sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. O cei na Luve ni tamata? Jisu. O koya na nona siga oqo. Kena Turaga levu. A qai raica na Luke na kena wase 6 na tikina e 5. A sa kaya vei ira ko koya, sa Turaga tale ga ni siga ni vakacecegu na Luve ni tamata. Sa i koya oqo na siga, turaga kei na marama, rau a sota kina ko Joni kei na Yalo Tabu. Na siga ni Turaga. Siga ni Turaga sa i koya na siga ni vakacecegu. Na nona siga tabu na Turaga. Na ikavitu ni siga. E vakadeitaka vei keda na vosa ni Kalou ya. Sa qai mai tiko na Lako Yani na kena wase 20, tikina e 10, e tiko na nona ivunau na Kalou. Ia na ikavitu ni siga sa siga ni vakacegu i Jiova na nomu Kalou. Sega ni veisau. Mai na Veiyalayalati Makawa, eda lade tale ki na Veiyalayalati Vou, mai na ivola ni Vakatekivu ki na ivola ni Vakatakila, na siga ni vakacecegu sa i koya na ikavitu ni siga. Na nona siga tabu na Kalou. Sa vinaka ni da raica na vosa e vakayagataki e vuravura edaidai. E rauta ni 140 na vosa e vuravura edaidai e dusia tiko na ikavitu ni siga, ni sa i koya oya na nona siga tabu na Kalou. Da raica na nodra vosa na wekada na vosa vaKirisi, vakayagataki kina na Sabaton. O ira era vakayagataka na vosa vaka-Spanish, era vakayagataka na vosa oqo na Sabado. E vakabalebaletaki tiko na kena maroroya na ikavitu ni siga. 140 na dui vosavosa. Ni da lako ki na Greenwich Mean Time, e sega ni se yali e dua na gauna. E tu voli ga me yacova edaidai. Turaga kei na marama, da raica na veimatalotu edaidai, o ira na wekada na Muslim, era qaravi Kalou ena ikaono ni siga. O ira na Jiu, era qaravi Kalou ena ikavitu ni siga. Ka vaka tale ga kina e vuqa na lotu vaKarisito era sa ciqoma na nona kaci na Kalou, era sa maroroya tale tiko ga na ikavitu ni siga. Se yaco mai na history kei vuravura, ka yaco tiko ga me yacova na gauna edaidai. Da raica kina, turaga kei na marama, na siga tabu ena nona tekivuna na Kalou mai na ivakatekivu, a se sega ni yali, e tiko ga edaidai. Ena basika tale ga ena iotioti ni gauna oqo, me vaka eda raica ena iVola Tabu. Ena Vunau ni Soro na kena wase 23, tikina e 32, kaya vei keda na tikina oqo, na gauna eda vakatabuya kina na siga tabu. Kaya vei keda na tikina oqo, mai na yakavi e dua ka yacova na yakavi e dua, mo dou ia kina na nomudou ivakacegu. Vakaraitaka tiko vei keda na tikina oqo, mai na gauna e dromu kina e dua na siga, kei na kena lai dromu tale ena siga tarava, oya sa dua na siga. Kevaka o na raica na ivakatekivu e basika tiko ya, mai na dua na yakavi ki na dua na yakavi sa dua na siga. Sa vaka kina na ikavitu ni siga. Ena siga vakarau se siga Vakaraubuka, na kena lai dromu na siga, sa tekivu na nona gauna na Kalou, me yacova na kena lai dromu tale na siga tarava. Vakatokai na loma ni gauna oya na ikavitu ni siga. Biuta vakatikitiki na Kalou me rawa vei keda meda vakacegu vata kei koya. Marika na kena wase 1 na tikina 32, ni sa yakavi mai, ni sa dromu na siga. Dromu na siga. Na raici tiko kina so na lotu vaKarisito nikua, ni gauna qai dromu kina na siga, sa ra curu ki na nona Siga Tabu na Kalou. Ena ikavitu ni siga. Na lai dromu tale na siga ena siga kadua, ena ikavitu ni siga, sa mai cava na nona gauna na Kalou. Da raica, turaga kei na marama, na iotioti ni matanitu kei vuravura. Era na kacivi me ra maroroya na nona Siga Tabu na Kalou. Na gauna sa na veilecayaki tu kina na vuravura. Basika tiko na evolution theory, ni sa sega na Kalou. E kacivi keda tiko na tamata me da vakila ni o koya na Kalou na Dauniveibuli. O keda na tamata eda ka buli. Lako Yani na kena wase 20, tikina e 8, e kaya vei keda, mo nanuma na siga ni vakacegu mo vakatabuya. Keep it holy. Mo vakatatabu kina, me vaka sa vakatatabu kina na Kalou. Lako Yani kena wase 20, tikina e 9 kei na tikina e 10, e ono na siga mo dau cakacaka kina. Da veitalanoa tiko na vakatatabu. Ono na siga mo cakacaka kina. Ia na ikavitu ni siga, sa siga ni vakacecegu i Jiova na nomu Kalou. Mo curu kina. Mo drau vakacegu vata kei na Kalou. E sega ni siga ni cakacaka. Ono na siga e solia vei keda na Kalou me da cakacaka kina. Ena Luke na kena wase 4 na tikina e 16. A sa yaco ki Nasareci, a koro ka susugi kina. Ia me vaka na nona ivalavala, sa curu ki na valenilotu ena siga ni vakacegu. A sa tu cake me wili vola. Jisu Karisito e rokova tu na ka me baleta na ikavitu ni siga. Ni gauna sa yaco mai kina na ikavitu ni siga, sa na siga ni vakacegu, e curu o koya ki na valenilotu me vaka na ka e a susugi kina, me vaka na nona ivalavala. Curu ki na loma ni valenilotu me lai wili vola. Kena ibalebale, turaga kei na marama, na ikavitu ni siga e siga me da vakacegu mai kina mai na noda cakacaka. Sega wale ga ni da vakacegu kina, eda lako ki na valenilotu me da lai sokalou. Na iotioti ni valu ena yaco ena vuravura oqo sa i koya na sokalou. Vei na vanua eda sokalou tiko kina? Na siga e vakatabuya na Kalou, na siga e vakacegu kina, na siga e biuta vakatikitiki kina na Kalou, me rawa ni da sota kina vata kei koya ka vakacegu vata kei koya. Sa i koya na ikavitu ni siga e solia vei keda. Maciu na kena wase 12 na tikina 12. O koya gona oqo sa tara kina me caka na ka vinaka na siga ni vakacegu. Siga ni vakacecegu, na siga e dodonu me vakayacori kina na ka vinaka. Da raici ira kina na dravudravua, me da vukei ira kina era leqa tu, masulaki ira na tauvimate, ena siga ni vakacecegu e solia mai vei keda na Kalou. Me ra kunea tale ga ko ira na tamata era leqa tu na vakacegu. Me vaka na Kalou ni vakacegu, eda sa vakacegu vata ena nona Siga Tabu na Kalou. Turaga kei na marama, na ikavitu ni siga, e vaka o na raica, siga ni lotu. Raica, e walu na vanua ena iVola Tabu, Veiyalayalati Vou, e tu kina na ka me baleta na imatai ni siga ni wiki. Ia e sega vakadua ni vakaraitaka na vosa ni Kalou ni sa i koya oqo na siga e vakacegu kina na Kalou, vakatabuya, ka biuta vakatikitiki me sota kina na tamata vata kei na Kalou. Walu na vanua ena iVola Tabu. Vakadeitaka vei keda, vakaraitaka vei keda na tikina oqo, na Siga Tabu e siga ni noda qaravi Kalou. Na ikavitu ni siga, vakacegu kina na Kalou, e sureti keda tale ga me da duavata kei koya ena ikavitu ni siga. Me vaka au sa tukuna tiko ena noda tekivu ni soqoni ni rogo ivunau ena bogi nikua, na global control sagai tiko me vakavesuka na nodra vakanananu kei na nodra bula na tamata, me vakayavutaki ena rua na matanitu. Dua na matanitu e qarava tiko na gata levu. Dua na matanitu e qarava tiko na Kalou, na Dauniveibuli. A dodonu vei keda me da na digidigi kina se vei na vanua eda vinakata me da tu kina, me da vakararavi kina, me da solia kina na noda vakarokoroko, worship. Vei koya na gata levu, se vei koya na Dauniveibuli. Kaya tiko vei keda na vosa ni Kalou, ono na siga kitaka kina na nona cakacaka kece ga na Kalou. Sa yaco mai na kena ikavitu, vakacegu kina. Me vakananumi keda na Kalou ni o keda na tamata kei na veika e tu i vuravura nikua, eda bulibuli ni liga ni Kalou. Kevaka eda na butu sevata na siga oqo, Ena yaco na gauna eda sa na vakabauta kina na tamata ni sega na Kalou. E sega na veibuli. Kevaka sa koya ya na vanua o vinakata mo digidigi kina, you will be living a lonely life. Ena sega ni dua na vanua o na rawa ni ravi tale kina. Baleta ni o sa vakabauta ki na lomamu ni sega na Kalou. Kaya vei keda na Vakatakila na kena wase 13, tikina e 3 kei na tikina e 4. A ra sa kurabui kece ga na kai vuravura ena vuku ni manumanu, a ra sa vakarokoroko vua na gata levu. Dua na keba era vakarokoroko vua na gata levu. E dua tale na keba, dua tale na matanitu e vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura, kei na wasawasa kei na veivuravura ni ka. Turaga kei na marama, ena tiki ni gauna oqo na Kalou e vinakata, e vakatakilakilataki keda ni da sa qarava tiko na noda Kalou duadua ga. E vinakata me vakatakilakilataki keda ni da sa lomani koya na Kalou. E vinakata me da kila na tamata ni o koya na Kalou e buli keda ka tiko na noda veiwekani vata kei na Kalou. Isikeli na kena wase 20, na tikina e 21 kei na tikina e 20. Ia ko i au ko Jiova na nomudou Kalou, mo dou muria na noqu ivunau, dou vakabauta na noqu lewa ka cakava, dou vakatabuya na noqu siga tabu. Ia oqo na noqu ivakatakilakila vei kemudou, mo dou kila ni sa i au ko Jiova na nomudou Kalou. Turaga kei na marama, na Kalou e vinakata me vakatakilakilataki iko vata kei au edaidai ni da bulibuli ni liga ni Kalou. Vakatakila na kena wase 12, na tikina 17, na kena vakavalagi e kaya tiko vei keda, and the dragon was enraged with the woman, and he went to make war with the rest of her offspring, who keep the commandments of God. Ena iotioti ni veivaluvaluti oqo, o ira na nona matanitu dina na Kalou, era na muria na nona ivunau na Kalou. Kaya vei keda na kena vosa vakaitaukei, a sa cudru vua na yalewa na gata levu, ka laki ia na veivala kei ira na kena vo ni nona kawa. O ira sa vakabauta na vosa ni Kalou ka taura tiko ga na itukutuku kei Jisu. Turaga kei na marama, e a na rua na keba. Dua ga eda vakarokoroko vua na gata levu se na tevoro, se eda vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi. Ia vaka o vinakata mo vakarokoroko vua ka buli lomalagi kei vuravura, e vakayavutaki ena veiwekani. E vakayavutaki ena noda veilomani. Da lomani koya na Kalou, da lomani ira tale ga na veiwekani. Joni na kena wase 14, na tikina e 15, kaya vei keda na tikina oqo, kevaka dou sa lomani au, dou talairawarawa ki na noqu ivunau. Sa i koya oqo na yavu e vinakata na Kalou me vakayavutaki kina na iotioti ni nona matanitu. Na vanua me da vakaveiyalayalati kina vata kei na Kalou, na ka me baleta na nona siga. Iotioti ni italanoa, italanoa me baleta e dua na gone. Rau a bulia e dua na waqa lailai me rawa ni lai vata soko kina na gone oqo. Na siga sa kauta kina na nona waqa ki na bati ni wai me lai vata soko kina, qai mudre mai e dua na cagi qai kauta na waqa oqo. Saga me qalova na nona waqa, sa berabera na nona qalo, sa kauta na cagi na waqa. Dua na ka na levu ni nona rarawa na gone oqo. E lesu mai vale, sa mai vakaraitaka vei tamana ni sa yali na nona waqa. Oti e vica na macawa, lako voli na gone oqo ena loma ni taoni. Qai raica o koya na nona waqa ni tiko voli ena dua na iluilu ni dua na sitoa. Sa raica o koya na waqa, sa kila o koya na waqa. Sa kila o koya, qo na waqa keirau a bulia vata kei na tamaqu. Sa qai curu o koya vua na taukei ni sitoa, sa qai veivosaki kei na taukei ni sitoa me baleta na waqa oqo, kaya vua na taukei ni sitoa, qori na noqu waqa keirau a bulia vata kei na tamaqu. A qai kaya mai vei koya na taukei ni sitoa, vosa vua na cauravou lailai oqo, e a nomudrau na gauna drau bulia kina. Qo sa noqu, baleta koya e kunea mai na waqa oqo sa kauta mai vei au, au sa volia, sa noqu. Sa qai kerekere na cauravou lailai oqo me volia tale mai vua na taukei ni sitoa. Sa qai soli mai vua na isau ni waqa, sa qai lesu tale o koya ki na nodratou itikotiko, sa qai kaya vei tamana, Ta, au sa raica na waqa. Ia sa nona tiko na itaukei ni sitoa. Kevaka daru na vinakata tale na waqa oya, ena vinakati me daru na volia tale na waqa oya. Sa qai mani vaqara cakacaka na cauravou lailai oqo. Kumuna rawa o koya eso na sede, sa lai yacova na levu ni lavo e vinakata tiko mai na itaukei ni sitoa. A qai lako sobu na cauravou lailai oqo ina sitoa. Sa qai lai solia na ilavo vua na itaukei ni sitoa. Sa qai taura mai na waqa ka kauta mai ki na nodratou vale. Ena gauna sa lako tiko mai kina o koya, sa qai laga tiko na sere. Kaya o koya, qaqa e nona sere: Na waqa oqo e noqu. Ena dua na gauna e a noqu. Au a bulia na waqa oqo kei na noqu tata. Ia keirau a sa vakailia na waqa, sa lai taura na taukei ni sitoa, au sa lai volia tale mai na waqa oqo. Na waqa oqo sa noqu vakarua. Kena imatai, baleta niu bulia. Na kena ikarua, baleta niu lai volia tale mai. Sa yaco na waqa oqo me noqu vakarua. Sa vaka tale ga kina na Turaga o Jisu Karisito. E a buli keda na Kalou. Siga e ono ka vakacegu na kena ikavitu ni siga. Takoso mai na ivalavala ca, eda sa kuitaki na tamata ki na ivalavala ca. Eda sa yali mai vua na Kalou. Sa qai lako voli mai na Kalou kei na Luvena o Jisu Karisito me mai voli keda na delana mai Kalivari. Sa yaco kina o iko vata kei au me daru nona vakarua na Kalou. E curumaki tu i loma na ka me baleta na Siga Tabu. Ena noda vakananumi koya na Kalou na nona buli keda, ka mai vakananumi keda tale ga na Kalou ena Siga Tabu. Tou qai lako yani na marama ena ikaono ni siga se na siga vakarau. Sa roro mai na siga ni vakacecegu. A tiko voli ena nona ibulubulu ko Jisu Karisito. Ena siga vakarau sa cavuta kina o koya sa caka oti. Baleta ni sa mai mate ko Jisu. Tiko voli ena nona ibulubulu ena ikavitu ni siga. Sa qai tu cake tale matai ni siga ni wiki. Curumaki tu kina na ka me baleta na nona Siga Tabu. Ena nona sa mai taukeni keda vakarua ko Jisu, ni a buli keda ka voli keda tale na delana mai Kalivari. Na bogi nikua e sureti keda tiko ko Jisu me da vakacegu vata kei koya. Me yaco na veivakatabui ni Kalou, sanctification, ena noda bula ena nona siga. Ka da vakacegu tale ga mai na noda ogaoga kece ga ni bula ena vuravura oqo, vata kei na Turaga ena ikavitu ni siga. Sureti keda tiko kina na Turaga, eda curu mai ki na nona ivakavakacegu na Kalou, nona ivakatakilakila ni nona iotioti ni matanitu ena lewai vuravura. Sa dua na noda masu. Turaga na neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka na ibalebale ni Siga Tabu vei keimami. Sa vakavinavinaka ni ko ni sa buli keimami, ko ni sa voli keimami tale me keimami sa nomuni vakarua. Ni vukei keimami Turaga na ka me baleta na Siga Tabu, me keimami vakacegu vata kei kemuni, ka me yaco kina na veivakatabui ena neimami bula. Ka tiko tale ga kina na nomuni veivakalougatataki. Ni vukei keimami Turaga me keimami sa vakatakilakilataki na nomuni siga, me keimami sa lewe ni nomuni otioti ni matanitu. Ni tiko vata kei keimami ena vo ni neimami bula sa vo. Ni vukei keimami ena neimami digidigi ena veisiga. Keimami sa masu ena yaca i Jisu na neimami isoro ka neimami iVakabula. Emeni.